Yani haikuwa kawaida, lakini nafanyika fasi yote. Tuliona kunyumba kufuatana pia na mpango yenye tuko nayo leo, mpango yenye inaimarisha kuwa saa 10 tukakutanana hapa kusale ya aquarium kuweza kulaga binti wetu. Tumekutana pia na hii seremoni officielle yetu ya kuweza kupokea kwa kupokea mali yenye ilisalia kwa mkono. Tukasema tukaribishe seremoni zote mbili fasi moja, sababu tungeliwatia kunyumba kutoka tena kule kufika huku ingeliacha tunachelewa wala tunachelewesha bahali kwa bengine kule. Karibu sana, na tunaomba mjifungue kusudi mtupashe waziwazi namna gani mnafika, tupate gisi ya kuwapokea. Lakini hatutakuwa warefu sababu maongezi yote ya maana tulishakuisimulia. Vitu mingi ya maana ilishakupita. Leo ni kutimiza tu ile sehemu kidogo yenyewe ilibakiaka, na tupate fursa ya kurudia nyumbani mbele wakati, sababu maisha ya siku hizi si nzuri. Sisi wote tunajua si heri usiku wala gize tukute atuyarudia nyumbani. Asante na karibu tena sana. Wengi kati yetu pengine wangekuwa hizi kwa siku ya leo. Mimi ni wa kwanza. Naweza kuona gisi ninafanana kwa siku ya leo. Unaona gisi ninafanana. Tuingie kufete na nipamba hiyo, naona ni kweli kabisa nasikilika. Nasikiliki, lakini Mungu ni wa ajabu na Mungu yuko watu wengi. Mungu yuko kabisa. Naweza leo ni furaha kubwa sana. Kwa sababu Mungu alikubali siku ya leo itimilike. Na inatimilika kweli. Hatuna mengi ya kusema kwa sababu kweli muda inaenda. Tunashukuru sana kwa sababu nakubali tuingie kwa hii tamaa. Na sisi tunakuwa watu wa hii. Asante sana. Kwa hiyo kwa kwenda haraka, hatuna mengi ya kusema tena leo. Nawaza tunajua, nawaza kila kitu yenyewe katika programu yetu. Kwa macho wote. Boca mama. Kitambara yake. Baba naye. Tungesahau kabisa japokuwa magumu iko mingi hapa.
kiatu hapa iko hapa. Ni nimero yake, asante sana. Foto. Katika maisha yangu na kushukuru Bwana, Bwana wangu kwa mema yote unayonitendea katika maisha yangu. Wandugu, tunasema asante sana. Asante. Na wangana wanasema wanaume ni neno. Wakati wanaume wanaikaa fasi moja, wanasimulia, wanakubaliana kuneno moya fulani, sherti ya fele neno tena. Umetupatia mbuzi. Ile mbuzi tutachoma, ingine tutapiga, lakini narisikia kutukwama kushingo. Usiekosagi mai ya kuisindikiza. Kama ni kusahau sijue kama ni nini, lakini kusudi situkwame kushingo. Ilikuwa napaswa kupata kamai kakulobanisha mlivo kusudi unofa ile mbuzi nimempatia uweze kuteremka. Asante sana. Kwetu wanasemaka hivi, kama utarudia kumtoni, maana yake ukusahau kitu hapo. Lakini kama ulisahau kitu pale kumtoni utarudia tu. Ulikuwa na kowe na maliza na unaenda kununua. Unakuwa kunjia sema mimi naacha kifunga maziwa pale mimi, utarudia tena. Turumie sana. Inafika. Utarudia sana. Lakini ya lazima naona kama ukisahau unaitia kuroho. Ndiyo. Mungu akatupatia uzima. Nina imani kama utaikumbuka. Asante sana. Hakuna shida. Hakuna shida. Lakini sisi hatukusahau, tulikuwa tuna kama una iko uzito wani itaniangusha, lakini wanaume njoo mnaiona. Sasa tuko naishi kwa neema ya Mungu. Upo tu. Mjanga, mpokee vile vile mama yangu. Mpokee vile vile. Kidogo yenyewe iko si, mama. Kama haimeti je ya kwa ya gari, tunapatikana tunaenda kutwala. Nifanga kulipa gari haiko ya vio. Haiko vile ya vio hii. Haiko vile. Sio mimi nishangaa.
kazi ya mko yangu. Pombe zenye tumepokea, pombe tunatoa kuchangia vyote juu yao. Yenye tutabalombea tena na nyie nasi bazazi wa mtoto mwanamke kuba kanya batoto betu bote bawili balindane mzuri, kila mtu, hakuna minere kati ya wote bawili, wote ni batu bazima, balichagulana na balisha kuwa na akili na umri ya kuweza kunani, bajikaze bafike muzee na biko pamoja gisi niko na sheria hapa. Nisikuwa sema lewe hii naona napata garso mwingine mzuri kushindia huyu na basikilie kule, hapana. Balindane, bapendane kwa mema, kwa shida mpaka wafike kumzee. Amen. Asante sana. Na sisi tunashukuru sana leo. Tungeomba mapadri abatilie mkono, awatilie neema kweli, baishi pamoja, bampende kwanza Mungu juu ya lazima zaidi. Bapende Mungu, bamtumikie Mungu na bataishi na amani. Kila mtu atabeba magumu ya mwenzake kwa sababu anapenda Mungu. Lakini kama upende Mungu hawezi kukubali kubeba magumu ya mwingine. Ndio tungeomba mapadri abatilie mkono na mate ya watu yote ya jamaa zote mbili ibashindikize. Batuzalie mtoto mwanamke, bazalie mtoto mwanaume. Tunasema asante sana. Mwana haya mwana.